Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Ацы аз 270 азы ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы зӕххыл фыццаг ирон минӕварад куы байгом, ууыл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы культурон столицӕ Санкт-Петербурджы цӕуынц Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Ацы цытджын мадзӕлтты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты мультимедион парк «Россия» ӕмӕ «История», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Ирыстоны бонты байгомы мадзӕлтты ма хайад райста Республикӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕргълӕууӕг Алексей Мачнев, Ленинграды областы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Николай Емельянов, Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерий, меценат Боллойты Таймураз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ирон адӕмон дарӕсы равдыстӕй райдыдтой Ирыстоны культурӕйы бонтӕ Санкт-Петербурджы. Равдыстой ма презентацион киноныв Ирыстоны ӕмӕ зынгӕ ирон адӕмӕй спорт, культурӕ ӕмӕ зонады размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоныл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, цы стыр хӕларадон ӕмӕ ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ ис махӕн Уӕрӕсеимӕ. Ирон адӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмахастыты уидӕгтӕ цӕуынц рагон историйӕ. Алантӕ Уӕрӕсейы империйы знӕгты ныхмӕ иумӕ куы тох кодтой, уӕдӕй нырмӕ. Исторические пути, которые пришлось пройти нашим народам, они не могли исчезнуть в глубине веков, они не могли раствориться в истории, и они должны были найти дальнейшее распространение уже после того, как Аланское государство становилось меньше, когда войны истязали Аланию, и по большому счету для Руси это был тяжелый исторический период, а для Алании это действительно была трагедия. Трагедия потому, что остатки, которые остались от этих продолжительных войн, они ушли в горы и заняли как раз ту территорию, которая сегодня называется Осетия-Алания, не деля его на юг и север. И, конечно же, развитие дальнейшее, оно не могло для аланов, осетин современных, оно не могло быть в вот этих ущельях. И, конечно, развитие любого общества требовало и возвращения определенных тех территорий, которые в свое время они потеряли. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, 270 азы размӕ цы цау ӕрцыд, уый стыр ахъаз фӕци мах ӕмӕ Уӕрӕсейы цы ахастытӕ иу кӕны, уыдон фӕфидардӕр кӕныны хъуыддагӕн. Уый руаджы бирӕ зындгонд ирон адӕм зӕрин дамгъӕтӕй сӕ нӕмттӕ бафыстой Уӕрӕсейы историйы. Опираясь на мнение народа, приняли решение быть вместе с Россией 270 лет назад, показывает, что это был важный, нужный и определяющий выбор, который позволил осетинскому народу развивать культуру, экономику, социальную сферу, который позволил проявлять таланты буквально во всех сферах жизни и деятельности. И тому есть конкретные яркие примеры. Ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Санкт-Петербурджы ирон ӕхсӕнады минӕвар, меценат Болойты Таймураз. Конечно, дата 270 лет – это, безусловно, серьезная дата. Мы всего лишь являемся последователями тех событий, которые произошли 270 лет тому назад. Это накладывает на нас, нынешнее, на нынешнее поколение, большой груз ответственности, в том числе своими действиями, своим поведением, своими результатами, что мы как участники уже состоявшегося общего вхождения государства Россия можем приносить данной стране. Бакаст ма ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Владимир Мединскийы арфӕйы фыстӕг. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ноджы тынгдӕр кӕй фӕӕнгомдӕр кӕндзысты нӕ адӕмты хсӕн хӕларад. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма президент схорзӕхджын кодта Санкт-Петербурджы Ирыстоны фыццаг минӕварадыл 270 азы майдантӕй. Хорзӕхтӕ райстой политиктӕ, культурӕйы архайджытӕ, ахуыргӕндтӕ, Ирыстоны диаспорайы минӕвӕрттӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ музыкалон аивадмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты рӕстӕджы лӕгдзинад ӕмӕ хъару кӕй равдыста, уый тыххӕй Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Мариинаг театры симфонион оркестр Гергиты Валерийы къухдариӕгадӕй. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты хсӕн хӕлардзинад фидар кӕныны сӕрмагонд хайбавӕрды тыххӕй Гергиты Валерий хорзӕхджын ӕрцыд юбилейон майданӕй. Многоуважаемый и в Осетии, и в России, и во всем мире человек, который в 2008 году, несмотря на массированный такой информационный обстрел, массированную информационную блокаду, все-таки приехал поддержать народ Южной Осетии. И Мариинский театр дал концерт на лестнице перед сожженным парламентом. С этого времени эту лестницу называют Гергиевской лестницей. Спасибо вам, Валерий Александрович, за все, что вы делаете. Фыццаг ирон минӕварады сырӕзтыл 270 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд амалиуӕггӕнӕг меценат, холдинг БТК Групп-ы сӕргълӕууӕг Болойты Таймураз дӕр. Кӕронбӕттӕны президент стыр бузныг загъта Санкт-Петербурджы къухдариӕгадӕн, фадӕттӕ кӕй сарӕзтой, цӕмӕй ӕмбӕлон уагыл банысан кӕнӕм фыццаг ирон минӕварады сырӕзты бӕрӕгбон. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик кусӕгон балцы уӕд Ленингоры районы. Бабӕрӕг кодта къорд арӕзтадон объекты. Йӕ азылды фӕстӕ сарӕзта хатдзӕгтӕ. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар фыццаг бабӕрӕг кодта Громдинагары фӕндаджы капиталон арӕзтад цы стадийыл ис, уый. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 15 километры. Куыстытӕ цӕуынц рӕвдз, уыцы иу ӕмрӕстӕджы кусынц цалдӕр бынаты. Иуӕй рӕтты йӕ кӕнынц раст ӕмӕ уӕрӕх, иннӕ рӕтты та цӕттӕ у хур ныккалынмӕ. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусӕгон къорд. Фӕндаг бирӕ бынӕтты лӕбырд рӕтты кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн дзы ис тӕссаг бынӕттӕ дӕр ӕмӕ арӕх ӕвзӕр боныгъӕдты фӕндагмӕ ӕрлӕбыры цъыф. Цӕмӕй ахӕм рӕстӕджы шофыртӕ зындзинӕдтӕ ма взарой, уый тыххӕй дзы арӕзт ӕрцӕудзысты бетон систӕ. Хицауады сӕрдар ма федта, ногӕй цы хидтӕ аразынц, уыдон дӕр куыстыты гуырахст у егъау. Кусджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын нырма ницы проблемӕтӕ ис, цы зындзинӕдтӕ дзы сӕвзӕры, уыдон та иуварсгонд ӕрцӕуынц рӕстӕгыл. Кусджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ объектыл сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ иуварсгонд ӕрцӕуынц рӕстӕгыл. Иу арӕзтад ма цӕуы Цъинагары, уый у спортивон зал. Объектыл куыстытӕ райдыдтой фарон, фӕлӕ иу арӕх ӕрлӕууыдысты сӕвзӕргӕ проблемӕтӕм гӕсгӕ. Сентябры мӕй та куыстытӕ ногӕй райдыдтой районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма Дзукъаты хъӕу дарддӕр кӕны медицинон уагдоны арӕзтад. Уагдон ныридӕгӕн амад ӕрцыд, куыстытӕ цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ медицинон персонал Пухаты-Эрикӕн радзырдтой физиотерапийы сӕ кӕй хъӕуы стыр хатӕн, фӕлӕ дзы проектмӕ гӕсгӕ нӕй. Алцыдӕр хъуамӕ аразӕм для удобства. Уыдонӕн дӕр уа удобствомӕ срынчынтӕ сӕ уыдонӕн дӕр. Куы перечень проект сӕмӕ сарӕзтад хъуамӕ видӕр бафарстаиккой мӕнӕ уыдон дӕр. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар дӕр аразджытӕ ма кусынц, уый размӕ кусджытӕ дзы цы хъӕндзинӕдтӕ ныууагътой, уыдоныл. Арӕзт ма цӕуынц йе мбӕндтӕ дӕр. Арӕзтадон объекттӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ Пухаты Эрик сарӕзта хатдзӕгтӕ. Цинагары единственное возле моста вот это вот задержка с конструкциями. Вот единственное, а так они в графике. И водовод в Громе, который они уже завершили, считайте, что в самом деревне новый водовод провели, разводки сделали. Зал вот за последнее время они лучше темпы улучшили, но желают лучшего. Потому что есть там работы, которые в такие вот хорошие дни можно проводить. Ну, соответствующее поручение руководителю ЖКХ дали, чтобы они уже набрали людей, дополнительную бригаду, и до зимы хотя бы перекрыли все это здание спортзала. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ма кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлд Ленингоры районы администрацийы кусджытимӕ. Фыццаг рады дӕр ӕй цымыдис кодта администрацийы куыстӕ хъуыддагон куысты процессмӕ куыд рӕхсынц. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кӕндзысты сӕ цхинвайлаг коллегӕтӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Абон ӕппӕт дуне нысан кӕны Баиугонд Нациты Организацийы бон. Ацы организацийы чи куыста, уыдонӕй сӕ иу уыд Иугонд Нациты Организацийы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕппынӕдзух минӕвар Виталий Чуркин. Уымӕн йӕ архайд хорз зыдтой ӕмӕ йын стыр аргъ кодтой нӕ республикӕйы. Ӕмӕ нӕ адӕм кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдыл дардзысты ацы стыр дипломаты рухс ном. В ходе нашей дискуссии ряд коллег позволил себе лингвистические вольности. Но особо я вынужден вернуться к выступлению представителя Соединенных Штатов. Госпожа Пауэр начала с упоминания о Толстом и Чехове, а закончила, опустившись до уровня бульварной прессы. Мы категорически не приемлем оскорбительных высказываний в адрес своей страны. Виталий Чуркин ирд фӕд ныууагъта канд Уӕрӕсейы дипломати ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны адӕмы историйы дӕр. 2006 азӕй 2007 азмӕ хъахъхъӕдта Уӕрӕсейы интерестӕ Иугонд Нациты Организацийы Ӕдасдзинады Советы. Уыд дзы Уӕрӕсейы минӕвар. Фараст азы дӕргъы арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дунейыл хъуыса Уӕрӕсейы хъӕлӕс. Уыцы азтӕ уыдысты уӕззау, фӕлӕ уӕддӕр йӕ позицитӕ никуы фӕцудыдтой. Уӕрӕсейы бирӕ ӕддагон политикон къахдзӕфтыл нӕ уыдысты разы ныгуылӕн бӕстӕты фылдӕр хай, афтӕ ма Америчы Иугонд Штаттӕ дӕр, фӕлӕ Чуркин мингай адӕмты ныхмӕ дӕр лӕууыд иунӕгӕй. Ахӕм хабар ма уыд 2000 азы августы мӕйы дӕр, Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ куы рбабырста ӕмӕ Уӕрӕсе Ирыстоны сӕрыл куы рахӕцыд. Ныгуылӕн бӕстӕты фылдӕр хай азымджын кодта Уӕрӕсейы. Виталий Чуркин йӕ зонд ӕмӕ рӕстдзинады фӕрцы дунейӕн хъусын кодта ӕцӕг хабар, Гуырдзыстоны къухдариуӕгад ӕгъатырӕй кӕй басыгъта Цхинвал. Теперь уважаемый поспред Коста-Рики напирал на то, что вот использование силы было Российской Федерации применено. А скажите, а как же мы должны были отвечать на то, что стали стирать с лица земли Цхинвал? И что нам было делать? НАТО просить было Южной Осетии о применении силы. Так НАТО в Афганистане занято, в том же Косово, в Ираке американские войска, так сказать, натовские заняты. Занято было НАТО. Не могло НАТО просить Южной Осетии о помощи. Обратилась к России. Потому что такова миссия России – заботиться о безопасности народов Кавказа. Дыккаг тох та йӕм ӕнхъӕлмӕ каст Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд. Ныхмӕлӕуджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы хъӕуы ацы къахдзӕф фӕстӕмӕ аздахын, ома хӕдбардзинад айсын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уый фидарӕй загъта, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ис бар, цӕмӕй уой хӕдбар ӕмӕ Уӕрӕсе сӕ фарсмӕ балӕууыд сӕ тохы. Вы признали, то есть, так сказать, Косово, как я понимаю, Коста-Рика совсем недавно, и вот ваше выступление также расходится полностью с той позицией, которую ваша страна приняла в отношении признания Косово. Кстати, это вопрос принципиальный. Я не случайно на нем останавливаюсь, потому что у Абхазии и Южной Осетии оснований быть признанными значительно больше, чем у Косово. Исторических и юридических оснований. Чуркин амард 2017 азы дыууынӕм февралы. 65 азы сӕххӕсты юбилейы бонмӕ ма иу бон хъуыд. Йӕ ныгӕныны бон ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Алчидӕр ӕй ӕмбӕрста, цы стыр зиан у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн нӕ, фӕлӕ ма дунейы рӕстаг адӕмӕн дӕр. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Америчы минӕвар Саманта Пауэр Нью-Йорк Таймс-ы ныффыста статья ӕмӕ йӕ схуыдта «Мӕ хӕлар Виталий Чуркин». Ирон адӕмы зӕрдӕты та Чуркин баззайдзӕн куыд дунейы арӕнтыл нӕ сӕрылхӕцӕг, ахӕм гоймаг, кӕцы ӕнӕхсӕнгарзӕй тох кодта нӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл дунейы ӕнӕраст ӕхсӕнадимӕ. Уый уыд ирон адӕмы сӕрхъызой ӕмӕ сӕ хъӕбул дӕр. Джиоты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы проект «Кафты» хӕд райсын кӕй фӕнды, уыдон уал развӕлгъау сӕхи фыссын кӕнынц. Проект райдайдзӕн ноябры мӕйы ӕмӕ фӕуыдзӕн ног азы хӕдразмӕ стыр гала-концертӕй. Уым раргом уыдзӕн хуыздӕр кафӕджы ӕмӕ сӕйраг приз 100 000 сомы хицауы ном дӕр. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозтагундӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бонӕй-бонмӕ телепроект «Кафты» хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Нӕ исӕн къорд сӕ фембӕлд цалдӕримӕ. Къӕбулты Кристинӕ, Къусраты Екатеринӕ ӕмӕ Гӕбӕраты Эммӕимӕ. Чызджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзынц кафын, уӕлдайдӕр та ирон кафтытӕ. Цӕуынц алыхуызон къордтӕм, сты кафты ансамбльты къорды сконды дӕр. Сӕ скъолатӕ ӕмӕ сӕ фыдыбӕстӕ аккагӕй равдисынц конкурсты ӕмӕ фестивальты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс бахастой, цӕмӕй хайад райсой ацы ног егъау проекты дӕр. Фӕнды сӕ сӕ арӕхстдзинад равдисын дӕр ӕмӕ приз дӕр райсын. Кафыны сахуыр дӕн хӕрзчысылӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг Алиса Ботазы чызг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ зона кафын. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй рамбулон. Мӕн фӕнды рахизын сценӕмӕ ӕмӕ рамбулын. Мӕн фӕнды хайад райсын ацы конкурсы, уымӕн ӕмӕ Тынг ӕхсызгон мын вӕййы исты хорз ӕмӕ рӕсугъдӕй равдисон. Мӕ сахъхъӕн сывӕллӕттӕн дӕр дзурын, цӕмӕй уыдон дӕр ацы проект райсой хайад, кӕд сӕ ныфс хӕссынц ӕмӕ рамбулой. Телепроекты хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон канд горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ не сты, фӕлӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕмӕ сӕ сӕйраг нысан у кафты аивдзинад равдисын, балхӕной куыд жюрийы уӕнгты, афтӕ телекӕсджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Кафты шоу саразыны сӕйраг нысан у Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ проекты йӕ бон хайад райсын кӕй у алкӕмӕн дӕр, куыд профессионалон кафджытӕн, афтӕ ма ацы хъуыддагмӕ чи рӕхсы, ӕппӕт уыдонӕн дӕр. Кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Дыккӕгӕм ноябрмӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи ныффыссынӕн. Ӕвзарӕн туртӕ райдайдзысты дӕсӕм ноябры, уый фӕстӕ хайадисджытимӕ кусын райдайдзысты амонджытӕ. Гобозтагондӕ Бететы Алим информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕртты информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.